Hello, ng mga rabi tayo amin kakailian. Datayo man iti sa baling edition ti dikiti adal kan balakad ni Uncle Aseng. Medyo busy tayo iti nagmalay so nga Santay Pulos nakapag prepare kang ronaan iti intayo asengen so nga dala ta tsaa ano sa tsaa uh, ti pagsaritaan tayo itagat may papaniti kasano ti agpay pablak iti sinurat kinapudno na pinanggap tayo iti padasan tayo kumamot at kumamot guest tayo medyo busy so nga saan tayo nga naipamuspusan pasensya kayon lalo kat mangrurugi tayo mat pala ang mangprak-practice kalagiti kasting wagas ti panagsasarita panagtataripno no panakiuman so nga anong sampay lated da and nimbag review amin special mention that ay barkadak nga nato yun sponsor ti t-shirt ni Derek Marcel de Piaves nga isumanan ti nang may print na ito suit ko ita nga asla anniversary 80th anniversary print ti Banawag so dinasign ko dati inarami ko dito sinyo na then imprint ni Derek medyo balitad ng ano sa inyo kita latad Banawag no apay gaputa karaman ni kadagiti dakamato tayo madumduman o kasano ti agitatag iti sinurat iti Banawag gaputa karaman kami mat iti editorial so nga syempre sila assignment ko matingin ni Apo Editor and siguro sang kabasit lang sundot ayata lalo kat dadwa nga manurat nga kinasaumi nga ipatuludan nga dagiti questions may papaniti literatura parubing and sorry ta san kumat nga naramid and tapno makatulong ko mga di discussion tayo may papaniti Ilocano literature for children ta timay sa amin nga pampanunod iti last week no dagiti kadi araramiden tayo nga dandaniw at sarita parubing kat makadandanon damot lang kadi kadagiti intended nga readers kaya dagiti ubing kas pagarigan na ipablak iti Banawag dito kadi nga sinurat kat mabasa dati ubing iti kasano awagas baban kadi ni maestra ala na dati nga sinurat kat pagsasaritaan da iti klase da pasjay wenno dito kadi nga sinurat kat pilyon dagiti agarami iti textbook iti DepEd jay nyapay o dito kadi nga daniw kat mausar so kasano da jay no tiratio ko magat una jay pagrukudan ko mag 1 to 10 adinudtoy da jay barometro nga makapudpudno dagiti nga sinurat para iti da jay panggap nga para ka dagiti ubing so ang mga no adala iti 5 or 6 o no namakpay no 3 or 4 so no kasi dito mapaspasamak masapul nga the adjustment nga nga aramidon tayo iti biyang dagiti maestra iti biyang dagiti manurat no sino pa nga
ada pa kainaigan na iti dayto yung banag. Ta sayang met, sayang dayjay tiempo, resources, sayang di talent. Sila ngay kwa, sila di papanot diti ka dati kay adda dati tiraem ko magpana ka nga pana mo matirtirwan dayjay kahit mga panain asyay. So dagay ko mga saludsod ti kaya tayo nga malawlawagan, and dagiti ti ibatik kung iturong ko kada kayo kabsat nga manurat nga Ilocano no nya ti sungbat na dagitoy, and mabalin siguro nga isaalang-alang na Tagalog no pagsasaritaan tayo ti may papanay ti literatura parobing, nagsurat tayo ti literatura parobing, dahil ti kadi nga suratak kat dumanon kadi kadagitubing siyay tapno saan nga sayang tiraramidin tayo dadya madlang para kanya no saan nga sakto dadya araramidin tayo kaya dadya papanan na ay kat medyo agbali tayo ti diskarte di kadi. So itibiyang ti Gumil Pilipinas ang mga adapay na pimpinas ng panunod ng aramidin, itibiyang matibandawag at mga adapay na pimpinas ng aramidin, itibiyang dagiti teachers nga nangato ti saan na mga dagiti mabalim ng aramidin da tapno dayjay wala ko dayjay pana tama na di target. So nya dayjay pana, so dayjay sinurat tayo ti target mapan nga dagiti ubing Wuno mapan nga dagiti teachers nga mangusar iti klase da. Tapos yung mga talaga ti panggap na dyan literatura parobing nga aramidin tayo. Okay, so asjay and mapantayon da jay kasano ti agpapablak iti sinurat. Siguro scope and limitation na siyempre siguro agsasao tayo lang iti mawaradiwadan tayo kas manurat ken involvement iti indie publishing siya. So iti may share tayo ita umuna nga wagas ti panagpay-public sunat ket babandi textbook ayan no sa particular ti literatura parobing usually tamo ticket ko parang nga deped at dati nagpay-submit da parami da dagiti teacher submit da dagiti sinurat da kat no magustuhan mo dagiti da otoridad na nga makipablak. So okay mo da jay and dapat dagiti makomisyon uno mismo nga dagiti publisher ti ang pili kada kwada tapno suratan dati may isang textbook. So depende no amamuda kayo kas nasiglat nga manurat, nasiglat nga teacher, asid ganda kayo dagiti publishers. So makamukay tumatan nga mangsurat and i-submit no okay di may pablakan. So more on kasi dayay may papaniti textbook no dumutam among kasi dyan nirigit na kami nga ibagang no dumutam among nga involved iti panagipablak sa apos mas posible lang ti panagipablak dagiti sinuran mo. Well, at agsasauwak iti pasamak iti sang kapagilya na yung iti biyang tayo nga Ilocano manupay dagiti author nga nakapablaka dagiti libro da at textbook tamo tayo dito gada po Elizabeth Raquel sino pa'y basit si sabali pa'y nga
wagas iti panakipablakit sinurat ket dagiti aramidon dagiti Ilocano authors ta dadyo nga rod awan pa iti dakkel nga publisher nga nakasagana nga agpuunan para kadagiti sinurat ana isurat iti regional lengguwahe isu nga ti aramidon dagiti Ilocano authors kaduan na ket yan no saan nga adda kadwada isudat ti mangipunan kadajay sinurat da ti pagimbagan na iti kastoy well dakdakkel ti posibilidad na mapablak dahil sinurat mo no ada punam da bugod mga punam ngem ti isingsingasing tayo kang kanayon kat despite kung mga adapunan tayo aramidon tayo lahat na dayay proseso as if saan tayo nga impunan abukod dayay sinurat tayo as pangarigan amu tayo medyo kabalan tayo so no iti pa nagkuna tayo kat adda makatulong iti panangala tayo iti editor iti layout artist iti book designer siya nabimbitas mo lang no agdalan tayo iti kasjay nga proseso tapno ay kalidad ay sinurat tayo kat maingato latama at dagiti hansan tayo nga makita dagiti baga tayo nga eksperto kada ita nga tayak aya so saan nga gaputa adda kwarta mo ni po nam libro man kat makamukalatan tiket mo nga mapasamak injay libro so mapantay latamat kadagiti bigbigan tayo nga eksperto kadagiti nga tayak and ti may katlupay nga wagas ti panakipablakit sinurat abay ni ti libro ket itaramidon ti Gumil Pilipinas awagan mi dayto iti Tagnawa so adda usually no Tagnawa ngamin kat ati may pablak dito kat dagiti antolohiya sinurat dagiti sa magmano nga authors maurnong dagiti nga sinurat may edit may pablak ket punan na kat pagbibingayan met laeng dagiti author tas dayay panakabingbingay dayay una muna yung bayadan depende iti bilang ti panid nagtarayan na sinurat mo and ti panakabingbingay mo yung libro depende jay gatad nga in share mo in tagnawam ti napintas launay kada ito nga wagas nagpintas na ito nga wagas ket saan nga nadagsen iti kadagiti writer gaputa kas pagarigan ti budget kas pagarigan ti printing lang printing ti may isang libro nga ti printeran na ko magat 1,000 nga kopya mapapan nga 80,000 to 100,000 ket no ti author mo kuma mga 20 so mano yan 100,000 divided by 20 kano yan be 100,000 divided by 20 almost tigli 5,000 kaya tig 5,000 100 what? 5,000 so usually timat ay gas nadakamat ko yung may kadwa nga dinakamat tayo tay at dalatamat tigitag paay nga editor na nga tigiti patsin tayo nga makabawi latamat nga edit tapno sa nga nakakatkatawa si error tayo nga libro nadamot tigiti makabawi nga layout ag design iti cover asjay so usually gaputa pagkakaduan na ito naganito yun siyempre awang bahed na pagkakaduan nga ringamti kahit mi kung mga mapasamak iti Tagnawa adalata ka ibatugan amin nga aramidon tayo so
ipatpateng mi tibiyang mi ipatpateng mi nga dalat ta kay batugan da jay benegitid mo kas pagarigan ket presyo iti kas nga certain amount and alam kas libro share mo sa libro ya dagiti may isa nga pagsayatan ti tagnawa ya na lalaka saan nga nadagsen iti tunggal author may kadwa nga pagimbagan na naparpartak nga maiwara sa deti kopya. So the 20 authors mo nadamo 20 nga kasla book seller mo na 20 nga katao so dati agi ilako ko dagiti libro. So naping nga ilako gaputa ayay kang kanayon ko mga nga ikantayo iti gatad dagiti ararami din tayo. Uray siguro na nabaknang tayo ilako tayo la tayo libro ta nagpintas nga ko nga dagatad da arami din tayo ta parigan architect ka ulit ang basi planom kat kada kliyente mo kat bayad mo nga ginasgasot aribo ulit ang da planong inaramin mo kada ti si ka nga manurat kat saan mo nga mabaling ulit-ulitin nga pipablock la tayo sinurat mo and manula nga pisos da jay dumkat nga panakabagim so ikan tayo iti respeto dati raramidan tayo tapno tayo mismo nga manurat tapno respetaran tayo dagiti tao ibagbag tayo nga may inaig pa ibagbag nga no apay nga ikan tayo iti kay batugan da jay kasparian panag-edit mo panag-design mo panag-layout mo manuti kay batugan na jay kat alamat kas libro gaputa tapno jay kantayo ti respeto dagiti rigrigat tayo nya pa iti na siya iti tagnawa and ti na siya at kang runan na adha kan kanayon nga da title at kang nga da libro nga mairwar oray ti Kastila nga wagas so para kanyak ti kapartakan ken kasayatan nga panagipablaak dagiti manur nga Ilocano iti libro dagat babaan ti tagnawa may kapat na dumaduma pagiwarnak so mabalin agi submit agi tatag kadagiti na dumaduma pagiwarnak so anya dagiti pagiwarnak ka amo tayo iti kay Lukwan adda ati kabarbaron nga wada kwan sillag ka ilolons na lang tinabit sillag jay Ilocos Sur and pag nagana natin pag isab-sabitan ni Tanod Jubert Pagnis Tawid News Magazine and TMI Journal monthly quarterly sinag jaklam mo no kasano ti frequency na nya pay basit so karaman dito yan ti bandawag nga dati weekly linawas ngam gapo iti rason gapo iti nagipupunan nagbalian nga mawindwa iti makabulan and gapo iti pandemya nga COVID-19 na isardeng ti panakipablak na so ti maudi nga tinaudi nga ni pablak nga issue ti banawag kat March 16 to 31 issue although kompleto da di April 1 to 15 na aramid min adan iti imprenta and iriplipas may mutan di April 16 to 30 idi
naabutan tayo ti ECQ di March 16. So kasi ti ka advance ti panagisagana mi sakbay ti hindi naabutan ti lockdown kat second issue ti April. Kasi ti kasapat ti panagisagana mi ti Banawag. Okay, so mapantay mo ti Banawag. Kasano ti datuin dati discuss kon naka-post iti page ti Banawag ken ipapablock mi di jay house ad ti Banawag datoy. So kasano ti agitatag iti sinurat ti Banawag. Basag dati kaya di teksto na. Amin nga itatag as sinurat na scan anay surat iti Ilocano ken saan pa yan ipablock. Para ti Banawag dati na makiddaw kadang iti agitatag basahin da dagiti kaudyan bilang ti Banawag tapno maadal da no anya dagiti sinurat ang may papablak iti Banawag ken no anya ti ortografiya spelling dagiti balikas nga aramatan ti Banawag. Okay, so no kaya ti napartak nga makipablak ti Banawag munang aramidin nyo kat adalin nyo ti ortografiya nasusaran ti Banawag ta writer ka nga rod. So basic da so nga dapat mom ti ortografiya kasi ako nagsurat kat English no wrong grammar ka wala na may pablock pa yung sinurat mo uno rin Tagalog. So kasi matlang iti Ilocano. So maragsakan na di editor no makita na kabisadong di ortografiya and kastamo iti kalidad dagiti sinurat at least amom no kasla ko dito di review of related literature ko nagramit ka ti thesis mo masapol nga amom dagiti klase ti sinurat nga may papablock no nyan dagiti na ipablock no nyan dagiti nadudug nga sinurat nga saanan nga kayat nga talyawan norarigan ni Apo Editor nasuyan babapanaw at dabarong ibagbagam itong dabarong ibagbagam kat maganasan ni Apo Editor nga mangi schedule medyo ito si matakot ang tinay ito grigat ka din na inatan scan mat may email nagsinurat nila ito yung address so doon dati kat may koryo nung mabalila ko may email apay nga may email saan nga PM saan nga text saan nga koryo okay ilawlawag ko ta magsaran ti Facebook ta sky's the limit so apay saan may koryo nabayag ng sumangpot nunay koryo kahit nang asawin i-retype mi by kat taltalo kami nga aday ti Banawag so kat nagpuskulay Banawag isagana mi medyo ipigit ti palawasit nay koryo no day ti bond paper nga nakaprint nga i-retype mo although at the app nga ngayon, dagay app nga nalakang ipicturam ka tagbaling nga tekston. Yung we discourage lahat tata isupay nga paggasto nga writer. Okay lang tambay sa mga dakes mababalbalin lang may email so ito rason may kadua saan nga PM private message although welcome latama dagiti may PBM we acknowledge nga dagiti limitasyon tayo ngam no mabalbalin la kuma saan nga may PM apay problema dito personal nga ang problema kasi may PPM no cellphone no cellphone nga men ti pariga da nagi-PM ti sinura taya tas ket cellphone kas pagarian ti gam ko ginotification kasi maraga na
ngamsa mo mabaling i-download di cellphone mo. O mabaling i-download mo ng hassle hassle ta kilatar rami damit ka da laptop or desktop nga no i-download mo da papanan na sa folder nga bandawag materials niya kuma. Into no lukta mo na jay laptop mo magtrabaho kan para iti bandawag sa pangkati Facebook sa mong malagip nga dagayam na IPM awanin na nagaburanan. So kakaasimot PM na niya nagisabit IPM nga saan nga malagip no duma sa ko lama o kagano no agmensahen to man na diyan nagisabitin and hassle na diyan copy paste through PM. Well, personal nga experience ko lang. And yan pa yung isa text nagriga may text sa diyan ado damar namin yung text da dani da medyo narigat kaskarikot latamo da diyan ko GPM. So nga nawal balin ko may email. Ito ti email address ti banawagmagazine.mb@gmail.com. Jadi ti mapa namin di jay email ti banawag malukatami nga talo ni Apo Editor Rambaod, Apo Literary Editor Asuncion kundi tino mo. Dagiti sarita may idatag iti literary editor. Ilanad iti subject ti email ti para iti literary editor. Dagiti dani may idatagmet iti poetry editor datino mo. Ilanad iti subject ti email ti para iti poetry editor. So najay email address niya baga banawagmagazine.mb@gmail.com no mapan kumakas para yan dani para no siya mo lang iti papanan na okay lang nga isisi yun dito mo ti email ko kat ariel.sotelo.tabag@gmail.com. Kadagiti agdadamo manurat may balakat adi ko man nakurkurang talo adaniw ti ipatulod. Wata daw pagpilyan. Agawat pa iti banawag kadagiti sinurat para kadagitoy a seksyon. At dalata na asi at tao. May papanday ito kadagiti personal nga padas iti kinaman nga asi iti may nga tao. Okay. Ti padas adjakto malipatan. So nakaawat na yung seksyon na yan. Ti padas saan na malipatan. So usually dagiti kat personal asalaysay. Timakunami dati nga dakimimed dati wano reader's corner. Nimbagarabi ko na ni Manong Oswald Nimbagarabi Manong timakunami komento dagiti basbasa wenno dagiti manurat mismo may papan iti may nga sinurat no komento iti di issue iti kagimungan mabalin sabi ti jay personal asalaysay dati ti inyawag mi iti creative non-fiction latan mostly kas jay although san nga limited ti creative non-fiction tadi creative non-fiction kas nakunak iti na minsan nga tetikat non-fiction nga at dadagiti elemento dagiti sarita mabalin mo lata nga personal salaysay lata okay salaysay awan ti creative na saan nga masapul ti elemento dagiti ti short story medyo ibalik ko ti pestol na dati cellphone ta sak magita dati basbasaat nga okay sidingan adapan dati yung sidingan adapan may papan ka dagiti salaysay ka dagiti travel essay dito sidingan adapan iti managpasyar ken kadagiti dumapay section ang maluktan no addantuman no kasapulan may recommender met ama pakuyugan dagiti datag asinurat iti
kadagiti retrato amay nay iti sinurat ken may email daytoy kadagitoy iti sabali a file iti JPEG format JPG idatagmet dagitoy iti editor no salaysay dito iti pagkisabitan na dito iti subject na no salaysay para iti editor no apay nga JPG format at kami nagiti mangi insert iti word file dayjay retrato ti madina ka dito malaksid nga nagdagsen dayjay file nagrigat nga isend no insert mo iti word file agpixelize ay sumabog dayjay ladawan ket no sumabog jay ladawan ito no i-layout jay i-layout to jay template para di banawag saan nga makapagayayam da jay layout artista malimitaran da jay kadakkel da jay okay na jay picture basta da jay pakay plastaran na da jay sinurat awan sa gasolina tangkel na no kaano pa yung mabalinan ti gumata nalipatak ti peso awang gasolina madlaw awang gasolina tsaa so nawagan ak tasing mo itatarason mo itatirasonan no apay nga nawagan ak tasing sabali lang na medyo nakasyat Anyway, gagangay adagiti salaysay amay papablak iti banawag. Nakiddaw no di man singasing dagiti veterano manurat. Okay? Nupay kasta agawat latamet ti magazine kadagiti di makiddaw a salaysay ken dumapay sinurat pakairamanan dagiti sarita ken daniw. Ngem saan a responsibilidad ti magazine ti mangilawlawag no apay adi mabalin ang papablak dagitoy no bilang di makapatar dagitoy iti pagrukutan dagiti masaknan nga editor. Gapo kami takwa dayay nga rutado ti obrano kayat mi man ti dayay kankanayon nga mang ti tips malimitaran kami bat iti oras lalo kat nagka-traffic di Manila. Isu ti gapuna nga dagiti extra nga tignay nga nararamid mi kas pagarigan iti pasnaan da involvement mo ti banao di jay tapno di jay may danon ti dagiti editor ti banawag no anya dagiti para kadakwada kat may tutok o miso nga sinurat nga may pablog iti banawag saanen nga kasi di dati nga no dagi submit babad ti suratan man na po editor kat magkadagiti tips uno dagiti singasing no nya ti aramidan na ti sinurat na no duma lecturean na pa may papanay ti panagsurat dagiti nga arami dagiti nagkakaon ng editor nakasapol tayo kadagiti sabali nga panglakagan kas pagarigan nga ro dagiti kankanayon nga agatender dagiti editor di Banawag kas pagarigan iti seminar workshop nga iti Government Pilipinas and kas nakunak itayen adan iti pasnaan nga pangibagaan da dagiti panagpunada kat umiso nga sinurat nga may kari nga may pablog iti Banawag ay nagtatuyen no mabaling ipablak ti sinurat makawat ti author iti pakamo manipod iti magazine nga interesado daytoy mangipablak iti gapuanan na no awan ti maawat na apakamo iti dinakurkurang ng talo a bulan mabalin na ako na asaan aprobaran ti sinurat na. Okay, so dayjay nagpatinggaan na nagpatinggaan na datoy medyo ang gasolina na nga edition tayo
Lupo, nalipatag. So, nadala iti sa lunsod ko na ni Apo sa Kulyes Velasco Jenny Daktil no ko Sir J Ladawan. When ma'am no naka JPG format. Daktil J Ladawan napatak maganasan di layout artist nga mangilatag iti magazine. Kaya nung uray ni Apo editor mismo no makita na nagpipintas na iti Ladawan maguyugoy jirik na ng mga probaradagos iti salay sa iyo. Kitan tayo iti komento no da sa ludsod ya tapno sungbatan tayo. Kula ni Apo Marlon Agbayan Rodrigo first Delpin Dumayas is watching. Rodel Ringor Estacio is watching. Hello friends. Leonor Reyes Major good ibser wapo ka ni Leonora. Oh, nagatutin chick mame. Nagatutin chick. Wara-wara. Yakar ko man di cellphone na yun. Okay na. Pingin dyan na kay awit mainom. Ubito Felicitas Amorin is watching. Hello kakatanod. Imelda Nesper is watching. Lynn Habar is watching. Hello Apo Annalyn Marcos Santos is watching. Perry Mangilaya. Hey bro pre. Apo Liwayway editor Perry C. Mangilaya. Magandang gabi sa iyo pare. Okay na ba yung tanim mong kamatis? Apo Des Ladio Pinaldo, Ading Jennifer Kilman, Gabi Pusir, Rose Carbolledo Gakusan is watching. Puro watching Rodel Ringor Estacio. No idasig ko kadagiti putot ko kahit ando dagiti oral asarita ti pantasya wenno dagiti kan karkarna wenno di katawan na pasama kanggel. Di daket di unay ti dandani ko. Una no parobing. Amo ti kahit ando ubing talaga kat fantasya. Sarita may papaniti padadang ubing. So organ ko nata yung nagsurat ka ti parobing kas pagarigan unang idamo papanay ti dentista. So pagbali ng dagi ramit ti dentista nga agsasao kas panay dati pag kwati ngipin agsao ay ibado ti doktor agsao siya. Apo Elmer Budwan Gamulo. Good evening Apo Elmer bro. Marlon Nagbayan Rodrigo. Di da maawatan na kita balikas mo ngamin pa di lols. Ano naman? Buenas tardes idol nina ng Delia. Hello nang Manang Marlin. Naimbag man yung rabi maapo ngayong agputid-putid met mangig ko por Diyos. Medyo nakapsot ay signal manang. Nimbaga rabi ading ko na mga usual. Nimbaga rabi manong. Awan sa gasolina ito angkel na. Ano pa yung balinan ti kumatang hehe. Nawan nalipatak sayang. Nanonood yung okay so kasjay digiti medyo limitado nga wagas iti panagipablak tayo kadagiti sinurat tayo nga Ilocano nupay limitado man maragsakan tayo despite nga dati lingwahe tayo kat regional may pampamuspusan tayo lata iti panagrang paya na so dagiti proud tayo dagiti nga pagpanakil tayo dagiti nga marami doon tayo nga Ilocano so takdara tayo ti kina langsot tayo digi din nagbayag di Banawag for 80 plus years and despite nga ititakil nga publisher makairor tayo lata kadagiti libro ginasgasot nga libro ti may ruruar nang runa itata
babayan ti tulong ti teknolohiya medyo pumartak tayo nga ipablakan ti libro ay babayan niya iti wagas nga napanuno tayo nga panglakagan makiror tayo tamad ka iti libro tayo and maragsakan tayo ta na ganun mabasa mo dagiti pada nga Ilocano nga saan nga manurat usually nga min dagiti sursuratan dagiti daduma nga manurat ket basa mo dagiti pada da manurat yung datayo nga Ilocano o rekaskasano adda ko adda grupo dagiti basbasa dahito mo tinapindas nga naramidan ti Banawag saan nga po taga Banawag ngam dagiti yak nalis tayo nagan natin naalagaan nataragan ti Banawag digiti agbabasa nga Ilocano and kastamot nga dakkel ti naramidan na iti banakatagayban ti lingwahe nga Ilocano tano saan nga po iti Banawag siguro kat may pada ti Banawag kani duma nga lingwahe nga medyo matay ti maysa ka dagiti lingwahe nga awan ti magasin nagat Bicol so nga saan nga makunang kaskarang payaw no pa lately adda nga tawag na dito yan napabiyag dito literatura dagiti Bicolano gapu ka dagiti writers malay may duma kada tayo ta since 1930s da Banawag sakbay na pwede jigat adan alive nabiyag ti panagipablak ti libro di sakbay pa ti Banawag adda dagiti ni papablak nga nobela may libro nga dagos nga nobela iti okay no may kaminto magipatangkin ni Padli Marlon Agbayani kuno ni Brother Rodel Ringo Estacio may papan iti libro miket masapol nga dun tumaldo angkel mabalinan dyan may sa sa miglaj wada San Miglaj uno Pilpilsen uno Red Horse may meti Red Horse so japay Yapay ti sa ludsudyo po may papan iti panakipablak iti sinuran no textbook dagiti teachers iti veterano ka dagita textbook katayo ki literary books tayo lang mapantayo iti awasan unay nga gumanganar nga pagipablaakan textbook nga minggad dahito dagiti dakkel ti magangganar dagiti publisher dagiti textbook okay so no at least dagiti dinaknakamat ko itagat pampanunutan nyo tapno naparpartak ti panakibablakyo particular iti Banawag okay so kasta nga rudpay gat thank you manen topic kanon next week uncertain nga min kasasaday so medyo makapadanang dito mapaspasamak lalo gat saan kami pinag-report di trabaho topic panutan na pa'y so kastapay gat just tagnina ito manen no Sabado barbarang no adantong gasolina sa tayo malipatan thank you iti panangkad kadwayo iti kapsat yu kat nadagi sa ludsudyo ikomento yung lata sumbatan tayo baban ti teksto okay so
dalat ta COVID. So ganun tayo ti kontra iti COVID ket nasalunat nga bagi, mga kadagiti nasalunat nga taraon, makapasalunat nga taraon, liklikan ti agpuyat, liklikan ti stress, no stress. Dahil ito kat maala kadagiti tattao iti aglawlaw, kadagiti bambanang nga pagbutbutngan nga saan mo nga ararigan ka saan mo nga dapat nga pagbutgan, and social media makapa-stress sa social media. So saan kayo unay nga dagiti makikita yun di social media saan nyo unay nga seryosoan. Dati kat linglingay pag iniiliwan, okay? So saan kayo unay mas stress social media nyapay. So as di lang dahiti panguntra iti COVID-19, agbuggo ka na yun, kung ano man ang email da sakbay nga i-off tayo, nimbag Arabido da Pinas nga gayam watching from Alberta, Canada. Thank you manang. So agugudul ako ya naka-shot inong tanang bakit kang tsaka namin inuun so okay, bye.